Oh, norok bahai wngkha thwngna manai sara, ai sara 6ta o. Borok thwngmani saya kho. Mobile no kwlangjak. 7ta o khe thwngmani hai da. Hingke nong no 7ta o shift khe sinai Nigam bai. O thansa tabuk Nigam bai thwngnai thansa rok hingke 7ta o thwngmaya. Hingke norok bai thwngnai hingka khe borok tabuk thwngmano hingka khe je Nigam bai thwngnai no hingka khe o je Nigam to 7ta o thwngna hinwi gosijak. Mane borok aphuru khe thwngmano ta time tongo ta. Abagwi no khe norok jodi no tabuk sara 6ta o thwngmaya hingka khe norok no Nigam bai 7ta o risinai. Do kisa call back, call bidi de khai pita. Do, do. Hingke tini ni tournament o chwng list to rwkha, but kisasa chwng 7ta theke start khaina hwnmani, abo 7ta theke start khailiya, sara 6ta theke khaisinai, tamni khe watwi rok wai tongma bagwi onek bejal wngsukha. Hingke abagwi no chwng 7ta o no, 7ta jora rok mwthang sisinai duita match ba, tobo tabuk jora twi nokno kaisa buji rw anw. Biyang kan kolom. Je Nigam team kwrwi da? Nigam bai thansa thwngnai do. Kogo Nigam bai thansa thwngnai, Squid Game bai Noob team thwngnai. Total chaita team ni bisingo Nigam bai thwngnai borok 7ta o thwngmaya. Hinkhe sabo thwngmaya khe thansa team. Hinkhe Nigam song do 7ta o thwngmano. Hinkhe 7ta o thwngmano hwnkha khe yang Noob team rok hwnkha khe 7ta o thwngmano, 6ta, sara 6ta o thwngmaya bong team wngya do. Hinkhe Squid team rok khe 6ta, sara 6ta o thwngmano. Hinkhe thansa bo sara 6ta o thwngmano khe bongno team change khaima risinai. Abo hai manglai sinai ta. Hello, hello, hello. Tamo time rok change wng thang bai kha se. Time rok change, norokno 7ta o mwthwngnani kok rwjak, but time ni sana thangkha khe watwi tei current kwrwi tei siyango current kwrwi khe tower rok off khai rwo norok bo miya rok, miya o mwthang se ma kheno phone pura full charge tongo, tower se kwrwi. Ang video rikha norok nukha na group o phone pura full charge tongo haiphano tower kwrwi wng thango khe tamo khaina ba ang niji o mwthang manliya. Hinkhe tabuk Noob team phainai. Noob team painai, o kok kwrwi, Noob team painai, tabuk swk chaita team tongkho, puila o tongo Nigam team, Nigam team ni pore Thansa team, Thansa team ni pore o Squid Game team, aboni pore o Noob team. Current rok kwrwi, aw current rok kwrwi no, bari Noob team call khai tongkha. Hello. Hello, hello. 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 Tamo hinwi sanai chini team rok khe sao ta, mane je group, mane je list tongo abo bai no kwlai rwdi hinwi sao ta. Je list tongo na. Mane o team ko tamo team bai kwlai, o Squid Game bai kwlai ari ba. Squid Game rok bai no tong rwdi hinwi sao ta, je list to list tong rwdi hinwi sao ta. Abono norok tabuk sara 6ta o thwngna mano. Sara 6ta hwnkhe ba player kaisa kwrwi wngkha ta chwng tabuk. Oh, hwnkhe 7ta o khe thwngman bai chwngnai? 7ta o khe mane thwngmanai, thwngmanai ta. O baksa current kwrwi, baksani current kwrwi, charge kwrwi, yati rok bai si kisa time change khaima rwkhe. Kok kwrwi khwna phano thwng rw sidi hwnkhe, kok kwrwi bwle jephuru phano thwng rw mano. Do, abo to, tobo, o. Norokno Squid Game bai ma mwthang sini khe Noob team rok bo 7ta o thwng mano. Borok bo tabuk thansa khe sara 6ta o thwng mano. Hwnkhe abono bejal wng tongkha ta. Khwnakari ang Noob team ni member se. Ao, ao Noob team ni no. Tao agoi Nigam team rok khe 7ta o thwng mano, khe thansa team rok khe sara 6ta o thwng mano khe. Miliya wng tongkha ta, yang kaisa tongkha khe. Yating tongkha khe, o je tongnai, tongnai no mwthwngnai hinwi mane change khainai khe ta khe abono hai wng tongkha ta. Chini team bo sao khe mane. Ao, nongni, norokni bo kok soino. Jodi no. Mane time miliya khai do khwna phano thwng rwdi, phung rogo phano mane morning o 10 o'clock. Aw, 10 o'clock mwthangna phano morning o baksa thwk se man gola. Aw, bini bagwi. Yati, yati ni bagwi ta. Bo bai mwthang khe bo bai thwng maya yati wngnani. Hello. Hello, hello. Are charge kwrwi, current kwrwi sini ya, abagwi se khwna di. Square game no thwngna raji wngo. Hwnkhe borok ni gama thwng tuk ta, bon time mankha, chini tabuk time se kwrwi hwnkhe. Borok khe sai tongo, mane je team list kwlaima ba, ambai ambai mwthwng di, borok team change. Kwrwi, khwna rok kunu current phana guarantee kwrwi sini ya, wari kongmani, haino wari bangmani ta. Abo mai change khainai tongmani no, abo hai wng tongkha, khe. Are bar di borok kaisa bai tamba. Yang square game bo thwngna gosio, hwnkhe borokno rwdi ta, borok 7ta thwngmani bai thwngmani, chwng tabuk 6:30 thwngmani bai mani hai diba? Ang bo ati khe khaina thangmani, square team ni bo borok sai tongkha tabuk khe je list kwlaima list bai list rwdi hinwi. Are chini yang current bo kwrwi ta bwrwi thwngna bo se hwnkhe. Aw norok bo current kwrwi khe bai 7ta bwswk bo charge? 20 tongsio, 20. 20 bai thwngnani abo. Abo tam khalai. Tam khalaina kha abo. Bejal swngjak siru. Bala nono script team bai kok saro na. Hai, o. Are, tang khaina thwngmano chwng mwthwng di tak no. Aw, thansa team to thwngmano, but omtwi je nigam team rok borok 7ta theke se thwngmanai. Hinkhe tamnai yang noob team bo 7ta theke thwngmanai, hinkhe script team bo borok khe sai tongo. Ang khe borokno thansa bai rwna hinwi tongmani, borok khe je list moti list team by team mwthwng di hinwi sai tongo kha tabuk. Puila khe thwngmano hinwi sao, 6:30 o hai phano ang bono team bung saya kho ta. Se, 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 khulo ni. Ang call khaigana nigam no. Khaidi, khaidi, khaidi. Ta kirijak borok. Kok kwrwi tabuk norokni rai se ang khwnasinai, tamo hwnwi ang bo pura team by team mwthwngna, 7ta o mwthwngnai chini banner, ang nokno banner ni, pura banner ni list sao no. Chini je banner o Nigam versus Thansa team, borok hwnkha khe 7ta o, mane time rijak 7ta o thwngnani, tam current kwrwi, abagwi 7ta o mwthwng maliya hwnwi ang kisa time speed khai rwkha, mane soi rwkha. Hinkhe noob team bai script team thwngnai rok khe borok time, boni time kwlaio 7:30 o. Hinkhe chwng aswk 7:30 jora watwi o ai tongo, hai wng tongo, hinkhe khwna morning rogo bo norok masa thwngma glak, basa hai thwngma glak. Hello. Hello. Oi, sade, sade. Tamo khwna bai siri sono. Tabuk norok bai thwngna bo script rok gosiya sing tongkha team by team rwdi hinwi. Noob team rok khe 7ta o thwngman pu. Are, hwnkhe chwng time dino thwngsi wano khwna rok jephru current phai, jephru pheri aphuru thwnglai si wano chwng hwnkhe. Nwng no tam khailai sinai tabuk. 5 din ki 5 din, 6 din ki 6 din, tam khai sinai ba current se kwrwi hwnkhe hai diba. Aw, nwng bo busi kha. Hwnkhe thasingo script team no norok 6:30 o thwngna mano hinwi samani, mano hinwi sao khe team name saya kho ta, omo team kwlainai hinwi, hwnkhe khe. Masani bo recharge kwrwi. Ei, ko. Ei. Kosto ya diba, hwnkhe taisi watwi bo kwbang. Tabuk noob team no call khainai samani. Nwng da wngkha, bo da wngkha. Salai gere, ang noob team salai rwla. Noob team no call khainai thingo masa samani. Amno ang salai gere ko. Barga, barga, noob team, noob team ni last number. Current phaikha? Lai di, lai di, lai di. No jele current phaikha, se jele current phaiya. Current phaimano phaio sini ang dati no. Mane watwi aswk. Tongphuru khe tongo do, kwrwi phuru khe sapta kaisa nang pura. Oh. Riya, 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 riya. Wajar song pohor tongno swngnai na, borok bwtwi para. Bari nong no Nigam bai kok saro, Nigam bai bari. Tam khalaina kha, salai gari tam khalaina kha. अभी व्यस्त है। Gusi wala no. कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। Wah, gusi wala no. Noob team biyang ni. Please try later. Noob team biyang ni. Bari call khaigena. Call khai tongo do ang no team no. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वो इस समय व्यस्त हैं। कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें। The number you have dialed is currently busy. Please try later. Naitugwi ani mic da man. Call sulom ya bla. Borok masa bongni je, tei masa bong team masa gosi phano, tei tin jona gosi yang tongkha. Chwngno je list bai kwlai amai mwthwngdi hinwi sai tongkha. Borok bo chena rok kirijago tao tamni khe semi o kwrai khe. Are tamo chena khela o ba har jit tongo. Aboni ta, aboni ta. Abono. Amo noob team ni member bai squad team ni member kok sakhe ano. Onek cap bai phano ta. Tai kirijak noob team. Bara norok squad team bai kok sarasina. The person you have called is speaking to some. Hello. Ai nor thansa bai thwngmano mano tabuk. Thansa bai, thansa bai, thansa bai. Hello. Thansa bai thwngna mano. Noob bai khe? Are noob rok satta o thwngmani po khe. Wngkha khe nigam khe koita sa? Borok bo nigam sa satta thwngman po. Aro ya bune. Oi, thansa bai thwngna mano. Oi, thansa bai thwngna mano. Thansa khela nungman mano da. Thansa team bai kok sala na line tongo. Hello hwnla. Hello. Hello. Are chwng noob si paiya, ar khela ba har jit tongo, je gameplay kaham thwngnai abono painai hai diba? Abo, abo. Chini yang bo current kwrwini bagwi se, hwnkhe chwng bo tamo satta, atta, noita phano thwngmano. Yang leader kok sai jang. Khela phwrwngnai. Chwngno yang bai kok sai jang. Are current thang pai kha. Bo. Thansa tin kok sai ko. Ha? Thansa tin kok sai ko. Kok sana. Bai bar bai manai. Do hwnkhe thansa tin nai phana gara sida ko. Thwngna abo thwng ko sidi ke thwngnani. Gosika chwng to. Hingke gosika tabuk badai no line tongna noob team no call khaigena borok. Team modi team serial modi rwdi hinwi sai tongmani abo kok sagana. Tabuk jodi ang thwngmaya khe. Han kisa nwngo sigiri na nango nwngo kisa. Atiya. Hingke nang ni abo rok nai hinwi ne da. Olokho olokho bulaina da. The person you have called is speaking to someone else. Norok, norok tabuk, ei, bwrwkhe noob team kok sai tongo. Hello. Norok tabuk thwngna mano sarai ko soita o. Oh, saya ko ne sai tongkha ta. Abono sao borok khe borok tabuk ko thansa bai squad team borok sar soita o thwngmano do. Hingkhe norokno shift khai rwsinai satta o Nigam bai, Nigam bo satta o thwngmano. Abono. Chini dol rok khe sao ta, mane chini dol rok khe sao ta, mane je team kwlai jaga bo bai no thwng rwdi hinwi sao ta. Amon swngbai phadi thwng bai. Amon swngbai phadi program le squad game bo. Abono nirok bai no thwngnai squad game bai no. Abono. Mane tabuk hwnkhe chini player kaisa kwrwi, mane bol thwngna thangjak. Are, no, ni yang lai khna di, norok no se chwng mwthwngnai do, ni chini le chas kwrwi norok nasina mano ma chwngno char pas de. Abo to norok, abo to nang borok kwrwi ma to chwng saimaya le abo to he da. Norok borok alka mana khlai ta khe. Non borok kwrwi hwnba chwng yang ma thwngna sinai ta, tei tamo. Khna di. Chini to time rijak bwle already no satta, hwnkhe ba chwng satta o phaisinai ta. Are. Nwng kok se bujiya khe kwtal. Current bo kwrwi, charge bo kwrwi, buji kha da. Abo ta chini bo tao player kwrwi hwnkhe tamo khainai ba, abo to kebo. Abo saka no, no ni gamai thwngdi. Hwnkhe chini player rok khe tao da, mane je team kwlaijak, o list ni mote list thwngnai tao da. Kuno ni amo. Ano, second na kwlai bro. Are. Borok khela kaham thwngkhe ba painai, je kaham thwngnai bono painai, hai diba khela o to har tongo. Ama hai no khela o to. Kok to atwi no hai phano ta. Hingkhe hai noob team rok tabuk hamya diba? Tabuk chini player kaisa phaiya kho tongo de, ang call khaina gana. Boni player kaisa phaiya kho. Abono. Player masa norok alka nai sidi, hai ta hai da. Atiya borok bo player to player thwngnai hai ta. Player to tongo ba, mane. Kok se buji. Baire bo phaijak. Striker no khornwi tabuk thwngma kha hini ba chwng ba. Satta hwnkhe ba chwng nasin thwngma kha bwla sa hwnkhe. Chini chance kwrwi. Chance kwrwi bai se ma sao bujikha. Abo ta hai chance kwrwi khe ba. Tongari ang tei call khaini. Wa to nor khaimano. Hwnkhe nor Nigam team thwng siri. Tongari ang waisa tei waisa call khaini. Emne thansa team le Nigam team bai mas nya sabak. Tala tong kha tong khana sikha. Ini apiya kaza kya Nigam masing bai bai se. Oh. Boro bota bahai se. Nigam bai da? Hai re, kwrwng bai kwrwng khobjak kha hwnkhe. Bwta ba, bwta ba bing. Ono baklai ma khabok khe. Mane khe Nigam bai abo thansa no siklai ma sama ta, bwta ba bing ba. Sa ta ya rwng si, aro sijak kamo. Bwta bahai yung bolte bai bai ta. Borok bai bai bang ma khumuli ri sidi hini sama ta sengke. Asai ma to kaisi to bai bai ta. O nwng bai ang sini ma hai ta. Amo to. Lo Nob team la bahai ba? Nob team call khai tongo. Call khai gar to. Tas pai suk. Da ko nwng abo nwng chas pok je khari tamar ni Nob team tam sanai gran ta he da. Are. Ang thwng sinani, ang thwng mangalak. Phone, phone yago tongo, bo khe phone naiya tong bara horo. Are, nong no tau tam khaina kha, ang kun, ang le kun pal maliya. Nong, nong no. Squad game no thwng raji sing kha, ta Nob team se khaima khe bejal khai tok. Mane borok khe bong team je list mori thwna muchung jago ta. List, ang bo list mori thwna muchung do. Khela se di seme tongkho, joto as kisa ma khatina nyo. He da. Tini amo current kwrwi no, tini amo current kwrwi no, sal khe no. Hello. Oi. Phungo phano thwng sidi hwnkhe khwna phungo. Koita mane jephru time khwna phungo mane 8ta, 9ta jephru phano mane. Morning o, morning o borok thwngna mano school time tongnai hai tongnai. School time, school time 10 rogo se wngkha hwnkhe 8ta rogo. Hello, Nob team. Are. Nor to hore 12ta phano thwngna ja, 10ta rok phano do. Hwnkhe Nigam team ati no thwngmano. Nigam soni yang to, Nigam soni yang to current se thangya. Tini jana current thang sili sili tongo, India current. Tini jana current se kwrwi, tam kanai watwi ba. Hwnkhe khe norokni Chini team o sao, mane je list ni mote list thwnglai sinai hinwi sao ta. Hwnkhe khe norokni moti hwnkhe khe tomorrow khai sinai. Ang tomorrow khai sidi. Tomorrow ye current kwrwi hai, current kono guarantee kwrwi abo hin sao nono ang. Hwnkhe norok naisingmano jang khe 4-5 din naisingdi. Ba, 4-5 din le nangya ta current phainani. Tomorrow khai sidi, tomorrow. Nwng pohor bai wajano swngnaina ba chini buti para. Nwng ang tam side, tam side kwlai, tam side si kwlai hwno. Korbo, korbo, Dumbur side no. Hai Dumbur di current manthok bwla. Abono. Bo kore sini ayang khobjak yale, mane bisingo ta taisa bising chini kha. Chinta mala. Korbuk ba chini dol rok si tongo, Korbuk ni. Current tongo. Kok sar da, kok sar da, current da, current da, kok sar. Ene thansa tinsa kisa tongo, tongo, thansa nangmani da. Chini hostel se tongo, Korbuk ni. Khna nang khna ba ama current tongo, tongo ni do, ge. Ang bo aphuru pet thwi tong jakha yang rang baji. Flash song ba hingke current tongo do oro se purru khe watwi wa hingke ba. Watwi le purru khe wai hai khe ang bo college thang phuru watwi ang. Kok tong khe khna di jephuru time mano phuru thwnglai sinai tamo hin. Tabuk thansa, tabuk ani kok moti khe thansa team buphuru thwngmani abo jma khwnalai sinai chwng bongni je man phuru jma thwnglai sinai khe. Hai bo yang current se kwrwi nukhe. Ate, ate, naisingma khe rwdi, hai se naisingma khe ba tei tamo hai diba. Borok, borok to jephuru. Current da 4-5 din nangile hai da thansa. 4-5 din to nangra, 2-3 ate ro nangno. Hingke khe ko tini 5 tarik. Tamo thansa bang jai ha. Hingke khe da, tini 5 tarik khe final 10 tarik khaijak jer khe ri sinai je tam ha. Abo belai lero, abo belai lero, ang yap tikire. Khna di, amno, lerphano kok kwrwi bwle, lerphano kok kwrwi. Nuk team norok se khaima bejal khai tongkha. O ma. Tamni se, tamni bejal khainai thwk. Borok bo team bo, bongni bo chajak, bong bo thik no. Mane, chwng ba kunu bejal khaiya bwle, chini score bai chwng je kwlai kha, abono thwngnai, abono saka bwle chwng. O, no, tabo aro thansa, thansa team ni charge tongkha kok se bangya ta aswk. Bongni bo charge kwrwi, bongni bo solution naio borok. Abo busi khe. Mane, bini bagwi no sao, hwnkhe mwnai khna di. Direct, ako, tai 10 tarikh o final thwngsinai mo hai khai rwsidi hwnkhe. Dina dita kaham khe Tripura o bo current kwrwi bile, ang to Tripura tongyo, ang bini bagwi Tripura bo party rok phai hwnkhe ba. Gan din se khele khele bhai, gan pharte gan sabka. Nigam no call khaisa nai tak to tong, tak, tak khe man ta Nigam no phano. Ao, Nigam ni bo tao team kwrwi pho, Nigam ni team kwrwi pho, satta esa maya pho borok bo. Tai 20 minute se naising tong ri. Do tong khe ang sumar rok phone charge rima nang na. Do khe wngkha. Team to team kwlai sinai khe ang yang biyar thwng doi khe. Amo no team to team kwlai sinai khu. Mobile. Ang je list rwjak o team ko nang do ang tang sero bro na semi final na. Ta ha? Ang je water fit hai da. Amo no muitu narwkdi. Au, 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 do, do. Hingke nong, norokni sip iko, norok sat, je time to time je tiyo, mane, iko norokni je o puila list je, norokni satta o direct Nigam, ai Nigam bai thansa. Norok aphuru Noob bai Squid borok saro satta pura list ni mori khe phailai sinai khe. Pura je list original ni mori khe phailai sinai, aro tai kuno ang time change to khailiya. Dabui ko Noob songbo sao ko list to list, norok bo list to list, ko list to list khailai sinai ta. 6:53, 6:55 atiro room ai. Do, do, do. Do khe, do khe, narwk lai khe. Do, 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 do. Mwnai, 10 tarikh aro se. Oh ma, oh ma, oh ma, oh ma, kok salai malai mani, mar mang borok kok sai malai mani. Hingke hari, chwng thwnglai sino, boni sini tournament, chwng satta round theke nuklai sinai. Abagwi norokno mwthang sinai. Room ID do, bathakri, kisa wait khaidi. Tamswkha, custom swnam sidi, au, au, au. Norok khwnai tongkhana, nokno bo mwtwi khwnarwi tono do ang. No room thwngnai na, wait khaidi, room thwngna khe. Tamsika, nwng se mwthwngnai, nwng sai maya da? Au, ang mwthwngnai, but ani amo current kwrwi, charge kwrwi, hinkhe khe ba, ang khe time change khaiwi ko tabuk time man tongma jora o tabuk phano sara 6ta theke mwthwngwi rwano hinwi sama tei khe borok khe je list to list mori thwngnani hinwi khe ba bongni kok bo nangjak tongkha ang bo. Hinkhe ang se ro o charge rok kwrwi rok ati rok bagwi doti mwthwng rwsino hinwi hwnmani da. Hinkhe borok aphuru thwngsa maya khe tei jang je post, je list rijak, je post khaijak, aswk o mwthwng sinai satta o, satta o thwngnai wngkha Nigam versus Thansa, 7:30 o thwngnai wngkha Squid team versus Noob team. Do. Kirijak bai o Nigam. Power bank pai sidi. Ani power bank tongo, power bank tongo ani. Ani power bank tongo. O but baksa bongni kwrwi. Haiphano current kwrwi khe para tower rok generator rok sarokya. Ya bagwi si do. Abo list, abo list kwrwi kha. Password 11 do, password 11. Je thwngnai rok khari. Password 11. Password 11, 11 thwnglaino kisasa norok bai. Password 11. Chalo. Password 11 ni rwkha ang. 11 do bwle ang. Bala te chen khe 11. Chalo, chalo, wifi paidi. Ani wifi bo tongo, 5G bo tongo, jotono tongo, ani power bank bo tongo. But password 11. Je thwngnai rok khari password, phat phat, password 11. Tamsika. Nigam team si bisi kok kwrak kwrak. Are. Tini Thansa team bai Nigam pura rwlainai do, ang sai man tongo nokni rwlaidi thik khe. Thansa team rokno bo sao Nigam no machine di, Nigam team no bo sao Thansa no machine di. Nokni bisingo mangnwi no support ani. Baisi password, baisa 11. YouTube name change khaidi, gaming mung rwdi. Gaming mung rwdi di. Babu. Gaming mung rwi manglak. Ang borok gaming mung rwi tongo sa, hai da. Yang je thwngnai rok khadi, room o je thwngnai muchungnai password 11, room ID no yang side o nukha na. Phaimaya kho da kheno. Borok sa, oi kulo re, turi yang phone. Yes, joro. Password 11 do, ang borok thwngma sano. Oi dara 10 level si up khai de. 10 level hacker rok the he sa. Pura hack da tournament da, tournament cholinai 7ta theke, hingke tournament iko. Tai kisa ni bagwi start wngnai 7ta theke tournament start wngnai do, 7ta ni simi na. 7ta o thwngnai Nigam versus Thansa, 7:30 o thwngnai Noob Team versus Squid Game Team. Dara nwng bo thwngdi. Dara ang ham da mano, mano o jaga mano. Password 11. Are hap phaikha. Cholo. Telephone re. Tukhano. Nangnai kok sa sai oro. Ture. Ha. Bo phone to rikhe ne. Free Fire India is set in a virtual world, and it's not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Respawn awaits. First Doom. Bai tong sa. Kere da? Iya. Ang ya dera khe dera bo. Tani bo ko ko ko. Boro. Take down. Top phuna, top phuna ni. Tei tamsa. Aro. First Doom. Chalo. Bwsak thai tongo oro. Find what's right. Triple takedown. Ace. Rice ni game. Rice ar swi sanga bai bini game play nainai. First prize bwswk ba? First prize 1400 do. Dara nwng thwngya da, thwngya, thwngya. Ang tai swrapsa bisingo no game ni out wng thanai, tamni khe 7ta ni, 7ta o game tongo do, abagwi game ni out wng thanai. Cholo, ang bag wngkha do, tamni khe chini tournament start wngna digi thangsinai, silai rok sajinai tongo, abagwi tabuk ang room swnamsinai, nono phunukyawi no, tai norok bo saimankha na, tournament eko start wngna digi thangwi tongkha, time aswk chwng khela, tamni khe semi final, chini semi final o sabo kwrai, sabo kwraiya chwng nuklainai, ang room aji, room swnamwi tongo do tabuk. Silai je tongnai norok nuk tongkhana, DJTKL tongnai tei alka rok kwrwi. DJTKL aboni yagulo tai UMP, UMP, MP5, MP5 tai tongnai, MP5 ni pore short, M10, M10 ni yagulo tongnai Max 7, tai omorok kwrwi, AK rok kwrwi, tai shotgun, tai woodpecker, hwnkhe MP40, tai AWM rok kwrwi, hwnkhe tabuk grenade, grenade off, grenade smoke rok off khai rwkhe paikha. Cholo, swnamwi tongo ang tabuk room, hwnkhe chini round khe sat bar round. Rang rok bari ri baikha, hwnkhe password sogwinai group bo, ang tabuk group bo rohorna nai tongo. Nigam versus, Nigam versus Thansa do, Nigam versus Thansa, room ID tei room ID aboni yagulo password, password rohornai group bo. Password swigena. Cholo. Cholo, password swi rwkha, hwnkhe tabuk tei check khaigena, unlimited joto rwbaikha, yang jotono silai, silai bo. Silai bo thik, cholo. Create khaikhe do, room ID swnamkha, hwnkhe tabuk team code rohorkha, rohorsinai do, 9221, 9221, 93, 9221, 9382. Cholo, Nigam versus Thansa team, dar jate helaidi, nongno password rohorkha, but chini khela tongkho tai 5 minute. Time to time, chwng only 5 minute naisingnai hapnani. Eko start wngkha do, 5 minute chwng 7ta hai rokno start khainai. 5 minute je team borok phaigra chwng. Cholo, chwng khela start khai rwkha, hwnkhe tabuk ang je nainai rokno call khai sakana swbai chwngno. Norok tam comment khaina muchung tini khela painai norokni, tini semi final se obo, omo semi final do, semi final. Oi, swbai hapdi ba. Game o nwng host bo nai diba? Hatung, hatung naisingna ko. Do ako. Cholo, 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 hwnkhe tabuk swk jora twi. Hapailai do, twrwk twrwk hapailai di, ang kisa check khaigena, silai rok, alka rok rijak thangkha, Desert-Eagle, UMP, MP5, M10, M10, shotgun, shotgun, MP40. Cholo, satta wngkha na, satta, tai phaiyako, kemni team phano tabuk twi phaiyako, twrwk twrwk habwi tongna borok bo, hwnkhe hapaigra chwng ta. Hwnkhe tinini o semi final o sabo kwrai, sabo chen, chwng final o sabo thwngnai, sabo thwngya, tinino o semi final o chwng nuklainai. Hwnkhe aboni yagulo tei kaisa do, ang je mic bai kok samani, a mic tabuk kwmajak. Ani nokni a je mic bai ang kok sai tongmani, a mic se kwmai thangkha. Tabuk ang phone ni je recording wngnani je mic bai no kok sai ma tongo. Cholo, room swnamjak no, but kebo phaiyako, 7ta o time rijak, 7ta ni theke start wngnai, mane khe 7ta o borokno rohorjaknai hinwi rijak, tobo 7ta ni swkang ang ri rohorkha, tabuk phano kebo hapaiyako do, kemni team phano hapaiyako, norok nuk tongkha na yango, kemni team phano hapaiyako. Hwnkhe kisa dati dati khelai di. Playing phaio. Tani playing phaisa room kwtal swnamdi. Aha, room kwtal swnamdi hinwi sai tongkha. Oh, bai, ko esa bol. Room kwtal swnamnani playing phaiya lasa, eko ang swnamwi tong bwle. Room kwtal sama swnamnai da. Bari room kwtal swnamnai. Room kwtal swnamsinai do, taisa room kwtal swnamna thang tongo. Borok atwi tam playing phai pho ang playing hai hai rok phai pho. Room kwtal tai swnamna digi thangwi tongo nokni bwskango. Ye kisa naisingdi, tabuk tamni khe tei swnamwi tongkha khe ba. Unknown caller. Oi. Ai, room tamo samo playing sala. Hai, ang playing ya le, bare te swnam tongo ni o. Ang khe tamo samo roga, ang da time pass khai tongo ni. Ati, ati ya. Taisa swnam tongo bare te. Apo, diga sora te pai ye. Do, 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 twi nuklai sinai ta. Ai, se boro no, boro pai ri ta, boro ya kere kere. Do, do. Password abo tongnai do? Password 246 rw. Je rohormani abo tongnai. O, te rohorsin kwtal rohorsin. Kwtal, kwtal. Amono bui live o sema khlai da. Kwtal rohorsin. Khorang no khlai do. Nini loud jang na ang bo yang khorang khnaya bwla. Kisa sabo khawi re. Thangsa sport no. Mar de hinja. Chwng hai kon paiya, nigam son painai. Saimala le ta kaba. Cholo, rohori tongo ang tabuk, nanya di. Ini Ronaldo hai khe, wara ya chwng bai. Nigam. Koita watching nai tong sa, mane koita borok, koijon borok nai tong? Koijon borok nai tong nai je kho. Barakari ang nono yang swi tong bwla. 98987. Cholo, rio ka nai nai di. Do phai do. O tam call kha khai muso, garo haita sari khe te sai jong ti rok pe. Tamna haita sadi. Nwng sabla mui hai hai chwng tam sana bono, tem bo tem sai khna tong saro. Sana muchung kha tam ba. Muchung kha. Bo kho, o bono bo nai phuru khe narwkna rwngya nogo. Bodo naiba. Hingke? Bui bai sikai phai sa bo. Nwng bo busi kha bo kok yaphango. Yaphang busi phano tei bo kok khai musu. Nwng bai nukya phan ba bo biyang san singcha. Bo bo hainta nwng hainta. Cholo yango thansa team ni wngwi ST Ronaldo sopaikhe do, hwnkhe bini headshot o CS ni to swlaijak no, hwnkhe abo headshot nailiya, level sim naisile. Tei masa thansa team ni wngwi 61 level. Yango Nigam songni tongo. Nigam ni to 59 level. Tei masa yango Job Max bini 67. Hwnkhe o Nigam team ni bo. Yango tongo thansa team ni wngwi 64, tei thansa team ni wngwi tei masa 71. Yang Nigam team ni wngwi 52, tei masa tong, tei masa nangkho Nigam team ni wngwi. Phayakho, phayakho. Tei masa Nigam dari dari phailai di. Good job, good job. Nigam ni wngwi tei masa Apple. Sata dui wngkha, 5 minute naisingnai. Hai, Nigam ni khe phano kwrwi khlasa Nigam team ni wngwi. Tabuk swk jora twi ta. Tabuk swk jora twi Nigam team ni khe phano se kwrwi. Nigam team rok dati dati helai di, dati dati Nigam dati. Tamni khe thansa team rok sokbaijak kok to kok, tamni khe bongni charge rok kwrwi hinwi tongo. Charge kwrwini bagwi norok kisa dati hama khe belai chanai Nigam team. Nigam rok charge kwrwi, dati hama khe belai chanai Nigam team rok. Tabuk swk jora twi dati dati hapailai di. Lol. Dati dati Nigam team rok. Borok sinilai tonglai phudu. Borok sinilai tongo, dol kaisa khopjakha. Dol kaisa no borok khopjakha, khopjakma le. Dati, dati, Nigam, Nigam, dati khaidi, dati khaidi, Nigam team, dati khaidi. Dara. Tamsike biko, biko, biko. Nigam bongni masa dol switch off si wng thangkha po. Abagwi borok tabuk sai tongo ano. Kisa naisingdi sao do, kisa naisingdi sakha. Nigam tam salaikhe borok papaya, Nigam bom tam tam lai tonglaikhe borok. Aniga change kwrwi, Dam T Nigam change kwrwi. Do kisa Nigam dodi, tamni khe 7ta lai tongkha, chini 7:30 o tei kaisa team rok borok thwngnai, abagwi kisa dadi khaidi, tamni khe tei kaisa match o alka team thwngnai tongo, borok time to time salaijak, abagwi do. Abagwi kisa dadi khaima khe belai chanai. Are, abai mai swprak tongkhana. Abai mai swprak tongkhana. Tamo khe biko hai hap tongo. Pass, pass, nokno je rohorjak, nai naidi, je rohormani ler khale hai. Password Nigamno rohorjak, dati dati nai naidi, password tamo. Password rohorjak do, password rohorjak, nai naidi. Password ang saliya tamni hwnkhe live o bui nugwi mano do, abagwi saliya live o. Je agi thwngmani player nahadi, no kwtal player bro. Lermani gali siri tongo. Masa sok paikha, Nigam, agoi, Nigam team ni wngwi 57, 57 do masa sok paikha. Tamo select khe nai borok. Lermani. Alu jabra, tamo alu jabra tamo. Nigam lerkhe. Simi o player kwtal ma habya. Manchu. Chwng naina laigena Nigam ni wngwi 64 level, Nigam team ni wngwi tei masa tongo Anand, Anand 71 level. Hingke tei tamo yang comment khai tonglaikha. Tamo player kwtal, kwtal, kwtal. KRA Nigam. Nigam, Nigam, Nigam. Player le kwtal kwtal no do, player kwtal kwtal. Sare, sare, sare. Player kwtal kwtal no, Nigam team o thwngnai rok. Nigam team o thwngnai rok list. Himanshu full reply. Wngkha da sadi, wngkha da, wngkha da, yang kwtal player nai mano haida. Start Nigam ni. Hwnkhe chwng win. Wngkha de, wngkha de sari thansa team. Wngkha de sari thansa team, why full reply without send? Dara ani duijon kwtal player ma nakha do, watwi ni bagwi current kwrwi. Cholo, kidai kiri. Cholo hwnkha khe rwkha, rwkha do, rwkha do, time kwrwi, rwkha do. Cholo. Thansa versus Nigam. O team kainwi tabuk khela start ni bisingo chwng nuk lainai, sabo final o thwngnani jaga na, sabo final o thwngnani jaga maya. Hingke hari nainai sini chwng tabuk o jaga o sabo khela na, sabo khela naya. Hingke chwng tini nuk lainai o kwnwi ni bisingo. Bisingo sabo paino, sabo paya, Nigam versus Thansa team. Cholo Thansa team versus Nigam. Tei sabo ni khela nailaina. Borok current tabuk bisingo current kwrwi abagwi kisa. Cholo, cholo, Thansa team ni, Thansa team ni mangnwi chwng siro, Thansa team ni mangnwi chwng siro. Are. Are, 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 are. Sir, naina nango dara tei kubui ni borok no nadi. Kubui ni borok nadi hinwi sai tongkha. Ni kok kwrwi o jaga o, saka o tongo Nigam, tola o tongo Thansa. Cholo hwnkha khe tabuk tei chwng Nigam team ni wngwi nailaino je kill mangnwi khaijak, Himanshu, Himanshu mangnwi khaijak, but Nigam team ni wngwi bo player kwtal se do, player kwtal mana kha watwi ni bagwi sao mano. Ses, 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 teisa bagwi, teisa bagwi, teisa bagwi ses. Hingke Himanshu no golo habwi tangdi bo, golo habwi tangdi. Password sadi comment, abo papaya, cholo. Are Thansa team rok ma khaija. Ba, good next. O jaga o kill kwbang khainai kha, good next, Nigam squad ni wngwi, Nigam team ni wngwi, good match, char kill. Background sound tamo wngkha, phuru khaikha. Bahai wngkha. Ani Bihikrak smiling face with hearts. Ampai are, Thansa team tamo khlai khe? Thansa team ni comeback swngo golok tamo. Thansa team rok comeback khaidi, comeback, Thansa team ni chwng comeback wngya kho tabuk. Thansa team ni comeback, bo tabuk rok tei kwbang tongo. Hinkhe tabuk sujaro twi kill kwbang nugwi tongo. Samni hinkha khe chwng Thansa team ni. Thansa team ni do, Thansa team ni kill kwbang. Aboni yagulo Norok bo nugwi tongkha na samni kill kwbang. Are, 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 rwjao kha, rwjao kha, rwjao kha, rwjao kha, rwjao kha. Cholo, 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 game sound kom khaidi. Cholo, comeback khaikha, comeback khaikha, comeback khaikha, thansa team, are, yang Himanshu mar khe tang tong bwle, Himanshu. Are, 2v2, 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 yang SC Ronaldo masa tongkho, tei masa 2 number, 1 bai 2 number tongsio, thansa team ni wngwi, hingkhe khe yang o, yang bo 1 bai 2, 1 bai 2, Nigam team, Nigam squad ni bagwi. Sabo sa hu hu, Nigam team versus Thansa team tabuk thwngwi tongo, but rwjakha Nigam team ni wngwi masa rwjakha, Nigam team masa rwjakha, game sound kom phaidi, game sound kom phai rwkha, norok game bai ani khorang kaham khe khwnai tongo na? Cholo, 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 tabuk Himanshu, Nigam team ni wngwi masa tongkho, 1v2, are! Ses, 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 rijao kha. Cholo, hwnkhe bini gameplay naisino, Nigam team ni wngwi Himanshu, 1 number game, bini game Nigam team full, full support ang khaio, o, o. Do, kok kwrwi support khailai di, norok bo team no support khai. To o Thansa team rok tabuk phano zero kho, hwnkhe Thansa team tei masa biyang se are eliminate sing thwisi ro. Dara 6v6 khaidi dara. Obo tournament si do, tabuk tournament choli tongkha obo tournament. Tabuk obo choli tongmani obo tournament se, obo kuno tiya, but Thansa team ano call khai tongkha bathakari. Oi. Bai Aljadu kwrwi bwle. O Himanshu, Himanshu bai Anand se. Are ang sakale nono ati kwrwi he. Ehe. Aw, bini current kwrwi hinwi sawi hai khe sao kho ba. Aw, ang hai wngano hinwi no. Hai wngano hinwi, hai wngano hinwi sawi no ang o kisa ting tong khe. Bahar Nigam no call khaiyana bathakari. Aw. Nigam, Nigam bo, bong masa ban se call, bong team se kwrwi kha po. Call khai. Bathakari. O jaga o kaisa problem wng thangkha. Nigam team ni je agi player thwngnai kwcham rok kwrwi kha, abagwi back wng thang bai kha joto team yango Thansa team rok. Semi o extra player dao hwnwi. Hello. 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 Nigam team ya da? Are borok gosi wng thakala se. Abo da nwng switch off wng saka tei norok satao thwngma nugo satao ri rwkha. Aha, tobo Nigam rok to bong team extra. Nini je entry, je register khana player ma thana te hai. Ah, wari ale sakhe. Tobo obo borok goi siyani ang nono. Phungni simi phairo. Norok team norok thwngmaya watwi ni hai sao, borok bo hai sao, tabuk tam khalainai. Norok tabuk nokni team buphuru phainai, norok buphuru thwngna, tabuk tei thwngna mana bo sachi tabuk. Nokni team bai no. Kuno reason kwrwi amo back khai amo kuno wng hai da. Iko, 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 Alzado, iko, iko. Iko nukha na bole? Iko Alzado nukha, Alzado khri iko, Alzado nukha. Iko, oi, se, ase bro nona, tam sai iko. Hello? Oi, oi. Alzado tongkhe chwng win hina, ang sai rijak, khna di. Aw, Alzado to phainai hin sakha bo. Hai, Aljadu phainai sao do, ga Aljadu game o kwrwi, o Himanshu bai Anansi gang tei Aljadu sabo us kwrwi. Game o je thwngnai khe Himanshu bai o Anan masa kwtai o tamni Job Max bai o Papaya. Khwna khwna nai khe boro Aljadu no nase gun skin on khare, M10 best 3 level khare. Oi, oi. Bor alda dona te gun skin ono de, M10 kit 3 level de, best 3, helmet 2 de, bas. Am ko no ko ka ko na na ko ka na M10. No, no, tournament te rule break khaiba. Are, alda to dokorin sajak bole, ang pulan sajak alda to nin tournament no. Ang ogo ban khai rin sajak bole abono. Ang thai customer saka alda tong hai chwngwi hinwi. Aljadu, Aljadu, Aljadu to game o, Aljadu game o kwrwi do, Himanshu bai Anand simi si game o. Oi. Anand wngkhe, Anand khwnadi, ang Anand no bano kunu hwnya do. Ang puila, puila team sajak borokno. Aljadu no le nwng sajak no, but o game o thwngnai Himanshu bai Anand si khe oro Aljadu kwrwi ble. Aljadu Anand no kunu hwnya, thwngdi, thwngdi kunu hwnya, mane borok puila team start khaijak khe thwngmano hai diba. Abo to, abo to. Sama to sakhe, ang aboni logi ang bo sakha bole, no, mane, list kwrwi bole abo hwnwi alka nadi hwnwi. Okai bo khao, okai ga ko, khao, okai na, thui ha ta. Chwng to kunu saya, chwng tam sama tamo chwng je. Sama to sari ka, chwng phungo bo Hingke team no, team no. Ang ko sajak bole, kono, kono sana kono, to ang sa kono na hasinai ne. Gujam ko kar player hasinai. Ake ba? Extra, extra to hwnwi nang duijon kwtal hwnwi sakha. Alda duba ana no nana hingkha. Jera phano ari, mane pisi kwrwi ta, jera phano ari norok. Hingkhe borok paina bagwi. M10 3 kit ridi, gun skin on riba, sakale. To khiyale, mobile phone ko. Amono phone bai phone thwnai ta, M10 Max. Nor alda thwnai di. Alda duba ana di. Mobile phone ko. Ang alda thwnai bai sana kha, ang gameplay nungwi sana kha, bini mo alda thwnai. Bobo, o Himanshu da Aljadu. Ang se nono bini ID koita tong, bono bwrwi nai tong, bo to thwngnai. Hai, ang le, nwng le sao ang Aljadu no saka, bo ano Aljadu no dana hin sao do, khe ang saka, list o kwrwi, abo alkana nadi hin saka, khe Aljadu os kwrwi, khe Himanshu se khe ang bo siniya ta Himanshu no sabo. Hingke amno tabuk to kunu wngya, puila chin match khaidi hinwi ano sadi, je thwngmani Raiben, SS God, hingke Mafia, Liga. No, Liga no thwngna khe puila chin register khaijak, puila chin no kun se hingke la semi final bo direct bodi twi mana sa. Chwngno kunu saya, chwngno kunu saya. Ang Aljadu no twi siniya, Himanshu bai Anand phai ang Aljadu siniya go bai khe ang bo start sini bla. Anand phano mane kok ni kok ta, Anand bai phano, mane ma habya, haisi, mane boro puila sini thega, sini o si direct hapai unga, bwtwi ang lamo. Hwnkhe kok hwnkhe o Himanshu da Aljadu. Aljadu jero tong, Tiprang player thor thor. Aljadu saichung kapi, Tiprang bagwi. Tamo wngba bokhe belai de kwrwng, tamo? Belai kwrwng, belai kwrwng, bo belai khe kwrwng. Tamo penal user da, tamo hack da, bo twi bo. Amo le saimaya, to phano kwrwng, amo Tripura ni kwrwng. Gunda use khai, amo le saimaya, to phano kwrwng, amo 1v4 phano thwngmano, pura marta, ang to bono kirio, ang to bono boss ringo. Do, norok no tabui ko Nigam songni bo je current kwrwi hai sao ko ba, o match tehe re-entry ri ma, taise re-entry ma khaisinai ta. Je bini bo current, bini yang bo switch off dol phaimaya, nini yang bo current kwrwi wng thangkha thwngmaya. Norok no tei onyo dino ma mwthwng sinai se chamsa. Gosina le. Aboni norok tabuk, norok kwnwi twi gosi extra dino thwngna bagwi abo sa tabuk. Hingke Nigam song khe? Tak tas kwrwi mora sa. Nini SS Gor Raiben song phai to. Ang bo wansukha tamo Raiben song hai ni khom khom bo. Abo nai mane, iman alda do hakhe no khang mano alda, mo alda do nang nan sa ma kha. Kono kaiya, kono kaiya. O kono ka, recharge kori, apono. Dong, maisa kana do. Hai, isi khlai ko ne, 939362. Hingke norok kwnwi tabuk next day o thwngna gosi sadi, abo sadi. 251. 251. 394. Kok khakani po, ini isi kok khana po. The person you are speaking with has put your call on hold. Oh, ang bai kok sanai. Hello. Sare, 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 sare. Line o sap sap tong. Oro thansa team tongo. Okay, tei? Aswkno, aswkno. Aswkno. Oh, je tournament mwthangwi nwng able? Sare, sare. Ang no Aljado. Oh. Okay. Kok tamni bang tong le anam sagadi. Mane Aljado puila o kwrwi do. Aljado puila kwrwi khe tabuk semi o phaima bagwi yabo ta je team je thwngnai borok no ma thwngnai atwi ta. Nwng bo sajak kubla sa tei hinwi. Jesno pa nahar thwngmano. Jesno pa nahar thwngmano to puila abo to je first second round to sabole. Tobo iko bo tabuk Nigam ano message khaio do. Aljado no nanai nai da mano hin sao do. Hinkhe ang bono saka nini abo team o list kwrwi hin sao do. Hinkhe aboni jaga Alka no nadi phat phat hin sai rwkha do. Khe Aljado phai tongo hin sao bo. Tehe sai tong phirkha ang bono password ati ati ri hoka. Khe duijona extra player khe ang saka extra ya bo hinwi hinkha ta. Bo to Aljado Himanshu bai Anand extra o kwrwi. Bini o SS God da hwn, tei Job Max, tei Papaya, tei masa tamo Bannes da hwn, tei Raiben Live, ya borok se extra bini to. Hinkhe Himanshu bai Anand to kwrwi extra o. He da. Hinkhe bo puila phaida rwkha thwngna swkang. Thwngna swkang bo Aljado phai, Aljado nai da mano hin sao, hwnkhe ang Alka no nadi hin saka aswkno. Hinkhe Aljado to tabuk iko nwngno Aljado wng thangkha Himanshu ni account twi nwng phaikha. Hinkhe Aljado, ha? Nakha tamo kha no? Nakha tamo kha. Hinkhe aro hack bo use khaya, phone bo khaya. Thwng tongo, fair thwngo, hwnkhe tam problem ba? Problem tongo. Problem to kwrwi, but je bini team ni bo. Khwnadi bo nono kunu hinya le, ang saka bono je register puila khaimani simi amo simi thwngdi, amo simi sa borokno. Yang admin khoroknwi bo sajang thwng simi no. Aw, nwng bo sakha, ang bo Aljado ta, ang bo Aljado no list o kwrwi, abono Alka nadi hin saka bole. Ang thwngnai player si, hwnkhe bono ang saka, bono chwngno nahar hwnkhe bo thwngna bagwi, hwnkhe chwng thwngpai kha, amswk khe chini bai. Abo to. Kono tam kok banglai tongo oro, a kokni bagwi. Bono puila sai rikha le naharnai hinwi, hwnkhe tam problem wngkha bo tabuk. Nwng naharnai hinwi saka, naharnai hinwi saka, hai phano ang nono o saka le, alka player nadi Aljadu ya hinwi ang saka bole. Mane Aljadu ya to hinwi saya, mane mung Aljadu ya hinwi saya, but o hai khe saka ta, bar hola biya kha. O alka na, alka nadi hinwi saka ta. Alka player khe tam ambo. Aje bumung riya phano. Bini je team o tongnai abono nadi ta, bini je aro tong bole, bini soi jona hai tong bole, soi jona da, koi jona hai jan tong bole. Bong team soi jona hai tong bole, hwnkhe soi jona jat no masa pa do mangni soi jona jaga mangni kwrwi tai char jona kwrwi do watwi to saka thik no tobo ta. Abono tabuk thwngna hwnkha khe tamhinai je iko je nigam ni team o je agini puila theke je thwng phainai second round, third round thwngwi quarter o thwngwi hainai je do bongni to thwngwi hainai tong bole iko SS God rok tai o, tamsino, Rajen Live rok heda. Hwnkhe borok bai ma thwnglainai ta je bini team bai no ma rwlainai ta je puila theke thwng hainai rok bai. Do tini borok iko current kwrwi hinwi borok phai manliya khe do nokno oino date o shift khai rwsino. Hai hini haya naharmani ta phano. Abono nwng to haya nahakhe tobo chwng to saimaya nwng haya da naha nahaya tobo nwng to saka Aljadu nanai ang bo nono saka Aljadu ya alka alka no nadi. Hingke Aljadu bai to phaiya bo Himanchu hinwi se phaisiro. Hingke bai ya, ah jaga problem wng thangkha ta. Tabuk. Chap liya no ble. Ani ga. Himanchu bai je saji bai phan phatung ta. Ao, abo to je saji bai phaisa nwng to tobo Aljadu ble he da. Hingke Aljadu to nigam team o tini semi o se phaio. Quarter o phaiya, second round o phaiya. Hingke bono saphuru. Ang phaini hinwi, nwng gogo sika phuru. Ang bono saka alka nadi. Nini o number WhatsApp. Ang nono screenshot rohorwi mano. Hingke alka nadi hinphano bo nakha ta no. Bon phaikha ta hingke bo o Aljadu nam bumung saya da. Hingke ang hingke je oro thwngma jaga to nini bumung to Himan, nwng to Himanchu aji songkhe Aljadu ajiya bala Aljadu phaiya hinwi rikha tei kokhe nwng Aljadu khobjak thangkha ta. Ang room bisingo bo swi hoka, Aljadu tongwi se wngwi nini. Thikno norok Aljadu to, ang to Aljadu no siniya, Himanchu aji phaio khe bahai khe sana sa. Oi, Nigam. Oi. Nwng Aljadu tongkhe paio, nwng o dino hari ma khai, nini okhora tongbo thwngnani. Tripura ble joto thor thor bono. Hello. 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 Line daga de, bro. Oh. Oi, ano khana gade, hello, oi, EPS. Joto boro. Mare romai. Khasa nte bro, nawo nang ang khana de. Thangara tabo. Ba? Thangara tabuk de ha. Tabuk thuya, charge kwrwi, current kwrwi. Are ang to Aljadu no siniya khe ba Himanchu phai ko ang khe bai tam rom sina ba. Aljadu to kwrwi no Himanchu phai ko. Do, nwng mai chai tong si de. Ni team rok rohori de, sem. Hello. Oi. Oi, mwnai, chini team thwngri sidi. Nong noob team de? Riko tao room slam tongo do. Ao, ao, thwngri sidi. Iri tamo ne. Ai, ni gamle kun sayang ha? Ini amo, pasang dang di. Hancha ni rang bai chas mari no thangai. Nge sing ta sing thumle amo ni rang re dinga. Nahari ta bas nang ba. Ni no ya ni gamle ro sai. Do norok niga ang nigam nigam. Are, abe bai norok buja ko khana de do. Ang charge kwrwi no mono sar sar do khe ko khana kaisa sar ang. Ni bo sao tem chi khana soi ni aphuru ke 7ta o thung sini sao ang solar o charge ka. Hwnkhe no time 5000 khe thwng tongo sa. Ha? Thwng tongo mo, pai hwnwi thwng tong. Abo ta, pai hwnwi. Arjo doni rok meng ko amno. Je olo ka nukjak kha, olo ka arjo doni sana amno. Haja. Ta kok sana sin tong ba. Kok sana ko. Ani room map le, je thwngnai rokno. Da no just nang thangka digo. Speaking with has put your on hold. Please stay on. Hello. Oi. Hello. Hello. Apel. Hai, line cut wng thangwi kela sa. Ano thangla Apel. Sari, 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 tabuk. Hello, hello. Room slam dong, room slam dong. Ha? Oh, tabuk noob bai iko Squid Game. Are borok ni gamsong bo team phaya hai phaya thik hai thaka hai watwi tobo alda don ta dari ma alda dos phai thaka ta hanjak hai. Mane bo hai khe kwrwng abo bo. Mane bo kwrwi, o mane o Tripura o. Mane aswk kwrwng bo. Kwrwi. Mane bo twi abo o kisa thepajak rok da. Bisio bo aswk no nugo, mobile bo aswk ko, bisio bo kwrwng bo. Tam bini phone twma idea. Phone idea na. Idea na. Aswk nugo, aswk nugo. O ma bo sakno, ma khamai pani mano. Oka yo ka su kun na ka khan pa sa. Bo sakno ma kha, ano koprom mano bo sakno. Oka, aswk nugo bo, bo sakno pra ma kham pani mano. Oka yo ka su ka kun na ka kun na. Ano kun na ka ma kha ma kha su ne. Ka hani pai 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 sa. Abono ta ang to aljadon da tari alkanari saka do. Hinkhe aboni bisingo borok aljadono haiphano alkaidi phaikhe kang bai sini sina bahai da. Hinkhe ani taro kun chaya kwrwi bwle borok aljadono haiphano alkaidi phaio kang bai sini sina bwla. Ya ting tha. Hinkhe abo kok aljado tournament o yachak khe thwngnai chongla. Kokota, kokota aswk kwrwng khe ba, bon paikha ni sure saiman tongo khe ba. Bo o. Nukha, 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 nukha. Nukha, nukha. Tam head mang da na? Head bo nago, bo bo nago ta. Ma, ma, tobo, tobo oro nigam rok bo je same to same team tona nangma ta. Ne, o watoi ni bwla, koi ma ma ya ta, ma ma khai ya ta, watoi ni ma be, gunsan alka khasinai saya ta. Alka guna. Oi, oi. Ano ko mane o live o mute diga di mute, mute. Do live no mute chirpine. Di diga di. Dua kare. Senji paijak, chwng ya hari o chwng saimano bo senji paijak, PC no paijak, mobile, bini mobile Android. Mane mobile ni head nang, mane kisa head nang je senji paijak. Senji tongo, kai. Bono ke headshot rok romwi si mangalak bole. Hai. Chwng bai headshot jat thwngo do. Khaya, khaya mano tin bar hai ro ace khai mano. Bo nwng live rogo phan nai nai la chwng miya thwng phuru chwng final o borok bai kwlai kha. Pura jono waisa pai kha do final o head mang kwpra wngkai o senti tamni hwnmale report khai phano haya ta tamni mane taphang tong mile 3000 rok rikha hwnkheno senti 3000 jora amo head nangya jano tongo. Mane head nango do drag khai phano head nangnai amo drag khaya khe body shot nangnai amo hai. Mobile seklugo khayo, mobile seklugo, seklugo khayo abo. Kok khe bono alka, alka phone o a senji kwrwi khe bo rwngya ta. Alka phone o mwthang nai di, alka phone o mwthang di, aphuru sa di. Aphuru Tripura ni kwrwng hwnwi hwnjak liya ta. Nini kok bo. Haya le, mane. Mungsa, mungsa tongo paikha. Ano ba khayo jok na, ni lama no. Do, do, do. Do, do, do. Tang ko mwthang ta. Ni gam sono je bong team borok mana nai ta. Do, do. Hwnkhe tabuk thwngwi tongo, iko first round no norok nukha na. Squid Game rok khe o 2 number, tei 1 number o khe Noob Team rok, hwnkhe Squid Game rok ek round chalangkha do. Hwnkhe Nigam versus Thansa Team borokno teisa regame, mane khe teisa mwthwngjak phisinai, tamni hwnkhe borok o Aljadara hwn bono naisikha abagwi team mililailiya do. Hwnkhe abagwi extra khe mwthwngjak sinai call khai tongo sajani. Hello. Hello, hello. Hello. Sade. Hello. Hello, sabo wngkha? Nwng sabo call khaikhe ba? Wngkha, thaching wngkha da, chwla kha da? Sade, sade. Oh. Nigam line o da? Ehe, Nigam kwrwi kha, kebo kwrwi kha. Abo borok no extra khe ma mwthang, bong je team, team ma mwthang sinai je chamsa he da. Dogo na amtwi khe phano thwnglai kha. Ano borok se naharuk kha, ang player se le, ang kun se. Nini to kun chaya kwrwi, abo Nigam se naharuk bono to. Nono to khe, o, abo bui bo chajak ye nung kha, mane khe je team to team, agin the thwng hemani bo team no nari khe, Nigam no sao satta o thum mano hwnwi hwnkhe khe, oro khe Nigam no bong team se kwrwi kha phu, mangnwi romliya hai hai kwrwi kha phu, nono alja rwna hana hinwi sakha khe ang list o kwrwi alka nadi hinwi bo sakha, hai phano se bo nono extra ID bai twi phaikha. Yang tanglai tong. Chalo, hwnkha khe, Nigam versus, Nigam bai Thansa rok teisa wngsinai, borokno teisa mwthwngjak sinai, hinkhe borokno swngsinai ta bo tino thwngmano, mane bo phuru thwngmano teisa mwthwng sinai. Team list tong mani no wngnai. Cholo, hwnkhe tabugo nong bwskango jono ek talangjak, Noob bo ek, tai Squid Game team rok bo ek, ek bai ek do, hwnkhe oroni bisingo je kwplai wngnai, borokno painai, hwnkhe o jaga o je kwplai wngnai bo borokno final o bo kanai. Hinkhe hari o jaga o sabo kwrai. Iko o jaga nai nai do, Noob team ni jotono je Noob norok nuk tongo na, agini live rok nai nai di. Jotono same same, je thwngnai rok agini theke thwngnai jotono iko, jotono borok tong tong bai o. Hinkhe yang Squid Game team ni bo iko, je puila o, puila ni theke thwngnai rok jotono tong tong bai o do. Hinkhe yati khe phano wng nangmani, but o jaga o Nigam rok hwnkhe kisa cheating haino wng thangkha, extra player duijona nakha, Anand bai Himanshu hwnwi. Hinkhe ah jaga o tei Thansa team rok romwi sikha ta. Hinkhe ang to thikno sakha Aljadu no hai hai, hinkhe Aljadu bo kunu chaya kwrwi Nigam se dao do. Aljadu to Nigam se bo sahorwi se bo phaio, hwnkhe ba o jaga o Aljadu ni bo kunu chaya kwrwi. Hwnkhe je team to team taisa ma mwthwng sinai ta. Bongno taisa mwthwngjak sinai. Rwchap kha rwchap. Are. Net slow yang. Ses, ses, ses. Zone ses da, zone ses. Hwnkhe Squid Game ni 1v1, 1v1, noob bai, noob bai, ses. Ba. Hwnkhe o jaga o Squid Game team rok dui round, tai noob team rok ek. Nong comment tam nai lagi na. Not comment. Nok saka nuksu kaimano nokno agini thini sajak bwla nok saka kaimano no. Taisa mwthwngjak si sinai. Net sulungo. Jodi no norokno live no mwthwngnai do, live no mwthwngnai tomorrow. Live no mwthwngnai, Nigam bai thansa no bo offline mwthwngya, tamni hwnkhe norok bo nukglak, olo khe cheating rok wng thangnai se, tamni cheating rok wng thangkhe offline o to cheating wng thangmano, live o to wngmaya hai da. Abagwi live no mwthwngnai. First prize 1400 rupees, tai second prize hwnkha khe 600 rupees, tai third prize, fourth prize kwrwi do. Cholo, cholo, chwng nai tongo tabuk. Nigam no bo sao, tai thansa no bo sao, nokni je agini theke thwngnai, borokno nadi. Jakha, jakha, ses, ses, no, Squid Game team rok masa tong siro. Masa nok wngjak, masa tong siro, bo masa yang tin jona. O, revive khaikha, bini team no revive khaikha. Cholo, cholo, cholo. 1v3, 1v3, hwnkhe tabuk o jaga o noob team rok round twlang kha hwnkha khe. Round twlang kha hwnkha khe o jaga o drop wnglainai borok dui bai dui wnglainai. Cholo. Aswk head nang tongmani, aha, apple. Dara next tournament buphuru final o mwthwng phina. Next tournament tomorrow. Khwnao wngnai do, khwnao tomorrow Nigam versus Thansa team. Nini game name tamba James. Nupta wata. Cholo, kok kwrwi. Chwng oro tabuk jora twi iko. Borok nainai borok pura bongni team no twi borok no thwng tongo aram se. Yo hai khe phai khe kok se bangya, ene round paisa kono chwng final o thwngnai sabo amse nai tongma kono. He diba final o thwngnai sabo nai tongma kono. Finish rwma. Game ni sound kaham khe khwna norok, ang nai nai mani khwnaya lasa kaham khe. Kwchang hotel no. Cholo, chwng noob team no nailaino, noob team ni je kill kwbang khaijak, tin, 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 joto no. Cholo, chwng noob team no nailaino, noob team ni je kill kwbang khaijak, tin, tin, tin. Ang nok twi hamna twi mani. Nok twi hamna twi tokhoro na yang rok no. Kebo thanglaiya. Next tournament buphuru o dara chwng team rinai ta. Okay, next tournament chwng final ni video, rang rohormani, mane chwng je final o painai no rang rohormani, aphuru video khaiglak da, aphuru next tournament ni register tai register date, start o hai last narakjaknai, narakjak aphuru sai rwnai te do. Chwng je final o je painai no rang rohorkha khe aphuru video swlamnai. Or kesa thangdi. Gana gana oro pha phai tong khe borok oro. Je chwng first bai second no rang rohormani phuru video khai phuru, next tournament ni norok bai khe register khainai, tai bwswk entry fee wngnai, entry fee 100 no 100 rwano, hinkhe tai last date bo sawi rwnai, bahai khe phunuknai ta do nongno, joto kisu phunuknai, aphuru register khainani, bahai khe khainai, bahai khe khaiya, hinkhe team list bohai bohai rwnai, abo hai rwya, abo sanai, but bejar wngnai si, chwng thaisingo nukha, Nigam ni extra extra, twi kunu extra extra ya, je thwng phaimani borokno ma thwngnai, he da, ang team sponsors khainai joto set Bihar ni. O, do, do, kok kwrwi. Team sponsor. Okay. Tobo je team norok first round o mwthwngo, a team no jodi no semi rok kaisa, norok semi rok kaisa khe a team no ma tonwi do. Ani tamo ani game name Igu Chumui Wata. Cholo Igu Chumui song chenwi thangkha do, bong team in era hwnwi chenwi thangkha. Chwng nugwi tongo tabuk jora twi noob team rok tin. Are, kwlai bai kha, kwlai bai kha na are. Ses, ses, kwlai thangbai kha, kwlai thangbai kha. Tei masa tong sio, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa. Ses, ses. Hingke khe o jaga o noob team rok chair. Squid Game team rok dui. Squid Game team rok dui. Nokni bwskango semi final ya o jaga o. Semi final o sabo kwplai wngno wngya. Chwng thaisingo to amo round disqualify wng thangkha. First round Nigam versus Thansa team thwngma jaga o disqualify wng thangkha. Abagwi wngliya. Tabuk thwngwi tongo Noob team versus Squid Game team. Hingke o jaga ni bisingo sabo final o thwngnai chwng nuklainai. Hingke round dui round siko tabuk phano Squid Game rokni tai chai round Noob team rokni. Iko eng te enemy phaimani nukha agino. Agi nukha enemy. Are 0115 kill kong mankho. Akon khe Lone Wolf tournament thwngwi gana tipo. Cholo, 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 cholo. Jakha, jakha, jakha. Group phatir tongkha, group phatir tongkha. Are, Squid Game ni masa thwi samkho, rwjao kho, rwjao kho, rwjao kho, ses. Tei masa tei mangni tongkho Squid Game team no. Cholo, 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 cholo. Ses. Hingke o jaga o nugwi tongkha, Noob team versus Squid Game rok dui o no toni tonjakha, borok paiglak kha hai ma tong tongkha. Gorom player tongwi Bihar ni ang nahar khe champions 1000. Nahar khe 1000 tipo pa. Do, nwng ang bai kwrwng di ta. Norok ani next tournament ni kokrok sina muchungkha khe, video ni tola o link rijak tongo WhatsApp channel, aro kwrwng di do, aro join wng di. A jaga o join wng di. Tai chwng tini chini final match paikha khe BR tournament rwnai, combine o solo tournament 20 rupees hai rok khe rwnai solo tournament BR o. Hingke nongno rwnai ta prize. Cholo hingke nong comment poriwano tai gameplay nailaino, chwng nailai Noob team no, Noob team ni kephan thwiya kho. Are 2 by 5, 5 wngkha Noob team, 2 wngkha Squid Game team. Aswk mehnat khaimani kisa drop rok phano thanang ta borok bo. Squid Game team rok. Ses, rwjao kho, rwjao kho masa. Thangkho, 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 thani, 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 thani. Masa damage, masa damage. Squid Game team ni 3 by 4, 3 by 4, 4v3 ma tongnai borok. Are rwjakha. Masa tei masa no bwthai silaikha. 2v3, 2v3. 2v3, are kongwi rwi tongkha. Ses, masa knock wngkha. Masa knock. Ses. Hingke o jaga o final o thangna nai tongkha, Noob team rok final o kai tongkha. Final kakha to manaliya, second prize bo manai, final winner champion se nungmani bo prize manai khe paya phano first wngmaya phano obo wng sinai final bo dino khainai. Final 10 tarik ni swkang, tini 5 tarik, khwnao Nigam bai Thansa no taisa mwthwngnai. Ang Nigam no sao, je nongni team abono ready khai tongdi do. Khwna chwng mwthwngnai norokno 7ta haio no mwthwngnai. Tabuk tini je mwthwngmani 7ta haio je nongni agi o thwngnai player no norok bo tudi. Tai Thansa team rok bo nongni agi player thwngnai no tudi. Bulu khai sidi, next tournament bo. Diu khai sidi. Diu tournament, Diu tournament rwna, Diu tournament ma rwnai ta Nigam, Nigam tamo mui bai mai chakhe dikho. Cholo, last nailen chwng o jaga o, last round Noob team ni wngwi 6 tai Squid Game team rok 2. Dara final dati kisa khaidi. Au, au. Final gana nai, ganai tongkha ta semi finals tini tongkha khe ba. Khwna Nigam bai Thansa no mwthwngmani yagulo chwng final ni announce khai rwnai. Tai kisa final ni khe ba announce khaio khe ba. Kisa misa 10ta rok khe ler bwle. Nini family o sabo. Cholo, rwjakha, rwjakha, rwjakha. Are, tamni lai khe bwthai tong bo pack khai bwthana tamja. 2v2, 2v2, ses, ses. Cholo, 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 come back. Are, thwi samkha. 1v1. 1v1 ni Noob team ni wngwi 4 number. Yang Squid Game team ni wngwi 1 number. 4 number, 1 number, bong team no baisi ne baisi riya. Saimaliya 15 August swkang rang man khe nango. Oh, 15 August swkang na, do kok kwrwi, nongno 15 August happy wngano. Yango tongo 4 number Noob team ni wngwi, yango tongo 1 number. 1 number bai 4 number, 4 number bini team no painai pariya o jaga o. Hinkhe Squid Game team ni wngwi 1 number tongkho, bini team no taisa chance rwnai riya o jaga o. Ye mera India hwnwi ta. Ye mera India hwnwi ta. Au, au. Cholo, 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 chwng tabuk nuklai sinai, game da tabuk da painai na teisa round tongkho. Chwng o jaga nuklai sinai. Last round no ya sireliya. Dwk, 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 kwrwijak Squid Game team rok. Oh, pack khaikhe, golo pack khaikhe, medi challenge khaisinai hai ta. Medi challenge khaisinai hai ta. Medi challenge, medi challenge, medi challenge. Sari dara, sari dara. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Thikha, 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 thikha. Medi challenge, medi challenge, medi challenge. Are, bo phungni rwjakha khe, Noob team ni wngwi 4 number phungni rwjakha kok kwrwi, round taisa bari phika. Hwnkhe o jaga o ni tong mother, sister, ang tei father. Cholo, hwnkhe chwng round paiya kho. Tabuk se jora twi Squid Game rok paina digi thangliya, borok soi wng tongwi kha, Noob team rok soi wng tongwi kha. Pash o phano char o phano narak nangmani borok. Kok kwrwi borok kwrwng wngkha khe round twlangwi thangmano. Hwnkhe 3 bai 6 wnglaijak, tabuk se jora twi. Study, study. Hwnkhe tabuk se jora twi 3 bai 6. Do. 6-3, 6-3, 6-3. Squid Game team ni wngwi masa 4 number, tabuk phano 0 kill kho. Yango 1 number sini se 7 kill, tai jotono 3-3. Yang Noob team ni wngwi 9 kill, 8 kill, 7 kill, 5 kill. Cholo Noob team rok saka, nok saka kakhe. Nok saka, nok saka kalaijak, nok saka kalaijak. Noob team rok. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Ses, iko, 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 rush khai, rush khai, rush khai si. Tabuk se 3v4, 3v4. Chwng o jaga round samna nailai. Squid Game rok round soi, soi wngwi dorop mankha thik wngnai pura khela. Cholo chwng, ere nok wngjak, guluk phatri tanglai khe twno. Phatri lai khe, phatri lai khe, phatri lai khe. Noob team o jaga o mangnwi hapjak, tai Squid Game team rok khe phano thwilaiya kho, guluk phatri lai kok tonglai borok. Saimanliya, saima. Are Squid Game ni masa rwjak paikha, 3v3, 3v3, 3v3 wng thangkha do, 3v3 wng thangkha o jaga o, phataro phaikha, phatar Noob team ni wngwi phataro phaikha, hai, hai rwjakha. O bini team chwla bo. Yang, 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 rwjak kha. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Iko, iko lasa, iko lasa, dui phung. Tabuk se kill wng siro, Squid Game team ni wngwi. Yang 2v3 do. Are rwjak kha. Thwikha, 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 damage, damage. Are gul pack khaina tamjak, pogwi tong tai. Rwjak kha, rwjak kha, rwjak kha. Ukulti tang tong hole, ukulti phaikha. Cholo, 1v, Noob team ni wngwi tei masa tong siro, 1v2, 1v2, 1v2 ma khainai bo, Squid team ni wngwi. Rwjak kha, oi. Head, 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 1v1, 1v1, 1v1. Squid team ni wngwi sab tongkho. Cholo, pairi ri kha. Risk khelang tong bwla se. Tobo o jaga o kwrai thotok Squid Game rok borok chai round siko he da. Borok chai jona siko ai chai, chai round tai obo ta soi. Noob team rok tai ek round ni bagwi paimaya kho, hwnkhe Squid Game team rok chai round borok painani tai tin round nango. Tai tin round nango do. Hwnkhe chwng saimalainai tei kisani pore sabo final thwngnai thwngya. Sabo final thwngnai thwngya chwng tei kisani pore bo silainai. Noob team da thwngnai ya Squid Game team. Squid Game team da thwngnai Noob team. Cholo. Chwng Squid Game team ni wngwi nai nailaino borok jotono gana gana. Yang noob team rok jotono o game khe o masa noksa kajak. Noksa the cover rwnai hinwi kajak. Iko, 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 iko. UMP bai shotgun najak, noob team ni wngwi 3 number, 4 number, rush twrwk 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 rush khailai, borok twrwk twrwk thang tonglaio do. Noob team rok masa kajak tei jotono rush khainai. Yang tongo Squid Game team rok jotono masa, o borok cover o no, nokni banda nukha, nokni banda nukha. Noksa kajak banda nukha borok bo. Iko, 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 tangsinai, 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 seda. Saka tong, saka tong, rwjakha, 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 saka ni rwjakha. Cholo, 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 thaka iko saka tei kok tongkha. Tobo, o saka phano damage rijakha la, ses, ses, ses. Ari, tamni khasi khaibo gulwal yawi, tabo bo kill, no, kill pura khaisinai ta. Bahari jakha, jakha, no. Noob team ni wngwi tin jona tei Squid Game team ni wngwi, o, tin jona wngkha, masa, masa revive wngkha, masa revive wngkha, to masa thwikha, masa thwikha. Noob team tei mangni chong siro masa sakani thwipaikha, tei masa, masa iko, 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 ma damage, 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 damage. Semiliya noob team ni 4 number damage. Pura phungni di phaimani damage wngkha le. 2v3, 2v3, ses. O, revive wngkha, revive wngkha. Revive wngkha, revive wngkha, damage ai, damage, damage ai, damage. Tabuk Squid Game team ni wngwi na thanglaikha, thanglaikha. Damage, o, masa knock, masa knock. Tei masa tongsio, tei masa. Nokha, nokha, nokha yang. Jono, jono soi bwthar tongo. O ma, thikhe, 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 thikhe. Tei masa biyang se 1v1, 1v1. Thikhe bo thikhe tongkha. O bo sobi ri kha bono. Bo sobi ri kha le. Are. Bo se global sobi ri mano. Bo se ulta sob thang siro khe round gana win tongkha. Noob team rok painani tai ek round, tai Squid Game team rok painani tai dui round. Borok tabuk Squid Game team rok tabuk paikha hwnkha khe borok o jaga o drop wng thanglainai, but borok comeback khai tongkha. Comeback khai tongkha, dui ni sina, dui ni sita, pass o sokphaikha, comeback khai tongkha he da, comeback chal raha hai tipo. Cholo, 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 comeback no khai tongkha. Hwnkhe chwng bongni comeback nai nailaino. O round o borok paina paiya. Tobo noob team rok tai ek round ni bagwi oro, o round o pairi tangno. Borok kaham khe thwng tongo. Cholo, noob team rok ni khela kisa nai nailaino. Borok tabuk kalaliya. Cholo, hwnkha khe tabuk jora twi o jaga o round kwbang tanai noob team rokni do, noob team rokni round kwbang, tai round kom wngkha Squid Game team rok. Tamni through thangkhe. Net slow wngkha, net slow, abagwi kisa sa net slow, kok kwrwi. Lol English tipo, lol English. Kok kwrwi hinkhe tabuk jora twi o jaga o comeback choli tongo Squid Game team rok. Hinkhe norok thani rwjakha, rwjakha, chaijona pura gurijak. Ses, masa ses, masa ses, masa ses. Pura rush khalaiya. Thik tongo, rwjak kha, rwjak kha, tei mangni hapai khe aro. Gulo ri thang, gulo ri thang ta na. Yang damage, noob team ni wngwi masa damage, noob team ni wngwi masa, o ma, joto se damage rwjagwi wngkha. O, Squid Game team rwjakha, Squid Game team rwjakha. Thik hai, thik hai, thik hai, thik hai. Cholo, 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 revive di, revive di. Sabo revive di nang ano. O jaga se comeback nuk tongo do, noob team rok tei masa tong siro. Noob team rok masa tong siro, hwnkhe pura comeback khai tongkha. Comeback khai tongkha, comeback, comeback. Cholo. Ba. Oro omo khela naithok kha sa. Khela, o khela naithok kha he da. O khela naithok kha. Nahari noob team rok soi round karjak, tai yango Squid Game team rok dui ni theke tabuk soi o phai khe koita round nai hai khe bro. Dui ni pore tin, char, panch, soi. Chaita round pura comeback khai hai khe borok. Tabuk last round, Noob team versus Squid Game team. O jaga o je kwplai borok final o kanai, hingkhe nong bwskango norok nuk tongkha na, Noob team soi, Squid Game team soi. Hingkhe o jaga bisingo last round chwng sai malainai, sabo final o thwngnai, sabo final o thwngya. Hingkhe chwng Nigam versus Thansa o chwng khwnao silai sinai, sabo thwngnai final o, sabo thwngya. Hingkhe o jaga bising tai srapsa basino sai malai do. Tai srapsa bisingo sabo painai sabo paiya chwng nai tonglaio. Kebo kebo abok laiya hari. Squid Game tiro pura chaijano gana gana. Yang noob team rok bo, are noob team rok kagwi thanglaikha, ek number kagwi thang tongkha iko. Ek number, oh, iko yang phaikha, yang phaikha, ek number. Gana gana no, tobo borok bo abok laiya, borok bo abok laiya, tamni khe last round ni bagwi borok bo gana thangliya ta. Last round, rwjakha, rwjakha, noob team, noob team rwjakha, noob team rwjakha, rwjakha, phaikha, rwjak, kwraikha, Squid Game team masa kwraikha, Squid Game team masa kwraikha. Revive, revive, revive laikha na, borok revive khainai kha. Angulo bokhok laikha, hari laikha. Ses, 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 Squid Game team ni masa ses. Masa ses, masa ses, Squid Game team ni masa ses. Tobo borok bo damage no, noob team bo damage, noob team bo masa, mangni kwraikha, noob team mangni kwraikha. Noob team mangni kwraikha, noob team mangni kwraikha. 2v3, 2v3, last round, semali ses. Last round, last round. Revive di tongkha, revive di tongkha, 1v. Bo tabuk 1v3 ma khainai, noob team ni wngwi char number 1v3 ma khainai. Hwnkhe o jaga no pura come back. Oro paina digi thang tongkha Squid Game team. Borokni soi, noob team ni soi, but tin jona bai masa. Chwng masani gameplay nailai sino, bo onek damage thwikha, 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 thwikha. Ses. Oma, oma. O jaga o noob team no payan hinwi tongmani. Noob team no payan hinwi legendary comeback. Pura legendary comeback khaikha Squid Game team rok. Finally borok bongni team kakha final o thwngnani chance jaga naisikha, o jaga o noob team no mechenwi final o thwngnani jaga naisikha Squid Game team. Masa kill khaikha 12, 8, 6, 2. Yang bo aswk 6 bai 7 wngkha khe ba onek kill kwbang no wnglaikha. Hwnkhe nokni bwskango norok bo nukha na. Hwnkhe chini khwnao thwngnai 7ta hai rogo thwngnai wngkha kol. Tamok. Good news, hey. Good news. Come back, come back. Yes. Paya hin tongma sule. Come back. Nwng da sama paya hwnkha. Oma, oma, noro duyo, duyo kwchajak noro duyo, duyo. Duyo kwchajak bul noro bai. O, ta pai thangwi ta na. O sayan so haino gada gada khaibai haino ras khailai gobor paina sa. To ko, to baigo, to baigo norok final kakha. Tao first prize, first prize naima nailai di tei tamsa. Saimaya ko, tao saimaya ko, sure kwrwi khwna. Khwnani, khwnani sure kwrwi kho, list kokya kho final ni. Hwnkhe borok paimani ano call khai sao kha, hwnkhe norok khwna kana ang borok paikha no onek happy, but chini para ni no borok paikha, tobo kaham kheno paikha. Ang khe bongno Squid Game team paiglak kha hinwi tongmani, borok to paikha, hwnkhe borok dui ni theke yang noob team rok soi, tai Squid Game team rok dui, dui ni sini hari aswk comeback khaikha. Tini si khela gorom nuk siro semi final o, chwng final o teibo gorom nuk lainai, but final o, final o kakha to first bo tongo, second ni bo tongo he da. Aphuru khe to wana kwrwi kha, kisa phano ma sakha. Hwnkhe hari tini ni live oro no off khailai sino, chwng khwnao nailainai noob team bai thansa team thwnglaima jaga o. Borok kwnwi bisingo sabo final kanai kaya, hwnkhe khwnao manlai sinai do.